Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Allin tuta kachun, wawqillaykuna, pallaykuna, allin tuta kachun, ya son 9 con 26 de la noche, 9 con las 26 de la noche, kunan punchawta karqa riki elecciones generales 2026 nisqan riki, hinaptinmi kay ayna programanchikpi riki chay eleccionesmanta rimaykurqanchik, chaynaqa pachataña riki directamente kay noticias internacionales nisqanmanta rimananchikpaq riki kutiykamullachkanchik wawqillaykuna, pallaykuna, chaynaq kunan riki rimarisunta, porque mana chayqa hamuq programapaqqa riki pasarunqaña. Yachqanchik hina sábado domingollampimi kay noticias internacionales nisqanta riki qhawarinchik, ari kay guerrapas kachkantaq, qayna punchaw qhawarichkarqanchik riki wawqillaykuna, pallaykuna. Y kaymanta un poco de avance chaqa nichkanchik, kaymanta qayna punchaw rimasqanchikmanta hasta resumiykusunchik. Yaqallam riki kay semanata wawqillaykuna martes punchawta Irán timpurun, porque chay Donald Trump nisqanmi amenazaykurqa Iranta hinaspa nirqa, riki kunan tutam chinkanqa huk civilización nispa wawqillaykuna, pallaykuna. Kunan tutam chinkan civilización niptinmi riki llapa iraní runakuna calleman lluqsikuykuspanku cadena humana nisqanta ruwaykurqaku, principalmente chay centrales eléctricas nisqanpi, chay yakukuna chay purificananku chaykunapi, chakakunapi, chayna diferentes lugarkunapi ruraykurqaku, pero principalmente centrales eléctricas nisqanpi. Chay cadenas humanas nisqanta suyllataña muyuriqninman riki churakuykurqaku, hinaspa aunque sea wayna wañusaqkupas defendistinchik wañusaqku nispa llaqta runa, mana militarchu, mana cualquier, sino llaqta runa, wawqillaykuna, pallaykuna. Y chaywanmi riki wakiq llaqtakunapas reaccionankuña, España, Francia, Italia, Inglaterra, Reino Unido, paykuna riki huk law llaqtakunapas niykaramun, manam riki avionniki rinanta munanikuñachu, ya chay bases aéreas nisqan manam tiyamanqañachu, chay base militarnikitapas apakuy, qipikuy nispa riki punkunkuta wichqayta qallaykunku. Wawqillaykuna, pallaykuna, aliadonkuna, chay OTANkuna, chay europeokuna chayta riki ruran, porque Estados Unidosmanta Europaman chayan, Europamanta riki samaspa, samaspa hasta Israel riki chayachin llapa armata, llapa chay apoyota riki kay Irán atacananpaq. Entonces chay chayananta riki harkarukunku, micharukunku, manam riwaqchu, manam apawaqchu nispa riki, mana riki chay avionkuna Israelman rinanta dejarunkuchu, nitaq llapa chay materialkuna, chay apoyokunata apananta dejarunkuchu. Hinaptin Donald Trump munay, mana munay, pacificasunchikyá nispa riki nin, hinaspa riki wawqillaykuna, pallaykuna, chaqaya acuerdotapas chunkata riki, acuerdota riki kay Irán mañakurqa, arinmi, allinpunim parlasunchik, allinmi nispa ninakuykunku. Chaynataq kay napapas, Estados Unidospapas, Donald Trumppapas kachkantaq 15 mañakuyninkuna, chayta riki hukllawayta qallarinku. Kachunyá riki iskay semana samachaykusunchik kay acuerdokunata tiantianakuykunakama nispa niykurun riki. Mana bombardearunchu Iranta, mana riki llapa comunidad internacional sayarikurun, hinaptin riki Donald Trump qipallaman suchuykun, qipallaman suchuykun. Chayna pasakuchkan, parlarikachkan Israel wawqillaykuna, pallaykuna, dinamitaykun Libanota, llapa misilkunata kaqlla riki wawqillaykuna, pallaykuna, achka hawaqta lliw bombardeaykun, waranqanpi wañukuypas, kirisqapas wawqillaykuna, pallaykuna karun kay Libanopi, vecino llaqtapi. Chay Libanotapas riki chinkachiyta munachkan, imapaq chay chinkarunqa chay yachaqkuna, hinaptinqa Israel pasakuykuspan chay llaqtayanankupaqyá, chaypaqmi qhariyachkanku. Porque chaqaya chay después de Segunda Guerra Mundial Israel yaykururqa ataksachalla allpachaman rantispalla kay wak nispalla riki, imaynam hacendado yaykunku allpachata rantin poco a poco hinaspa qhariyaspaqa mirachanña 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 hinaspa hatun rutaña mirarun imastaraq mirachkanpas chaqaya kay Franja de Gaza nisqantapas lliw bombardeaspa lliw yaqalla chinkarachinpas. Mana chayta invadichkankuchu, mana yaykuchkankuchu, pero chay Líbano nisqanqa mas hatun Franja de Gazamantaqa, chayta poco a poco yaykuspanku qhariyachkarqaku, chay qallakuykun Iranñataq imapaqmi atacanki nispa, qanmi chay alto al fuegota pakirunki nispa Israelta bombardeayku, hinalla siguikuyta qallakuykun bombardeo, hinaptin Estrecho Hormuztapas wichqaykun kay Irán. Kunanmanta wichqakuykun chay Estrecho Hormuz nispa wichqaykunku kay semanata kaqlla chay combustible subikuyta qallakuykun porque chay acuerdo karqa hinaptinqa iskay semana samachaykusun nispa niptinqa ima nichkaqa samachaykuypiqa riki ya petroleotam qipimunqakuña hinaptinqa chay petroleokuna bajachaykunqaña manaña subinqañachu allinmi un alivio para la comunidad internacional nispa riki nichkarqaku. Hinaspa kaqlla qallakuykun chay guerra wawqillaykuna ni huk punchawpas samankuchu, ni huk punchawpas. Parlachkan, parlachkan, natin chay Israel bombardeayku hinaspa riki Irán nin riki imaynanpitaq bombardeaykurqa. Israel nin porque acuerdoqa riki Iranwanmi manam Libanowanchu nispa, pero Iranñataq defendikun kaqay acuerdopiq kachkan Libanopas, amam Libanotapas ni mayqin vecino llaqtatapas tupanqachu nispa. Mana chaypiq ni Franja de Gazataqa churaykusqakuchu. Antes Franja de Gazataqa manaña bombardeanñachu, pero igual wawqillaykuna destruidomi kachkan total Franja de Gaza, machu machu llaqta kunanqa riki total uchpallanña wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kay Israel riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan, hinaptin Irán riki wichqaykun chay Estrecho Hormuz nisqanta, ayta. Kay publicación nichkan riki, Irán dice que el estrecho Hormuz fue cerrado a causa de Estados Unidos. Israel viola la tregua nispa churaykamullanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynapi kaqlla wichqakurun. Qaynimcha 8 de abril igual wichqakurun. Manapas huk punchawpi kaqlla chay estrecho Hormuz. Vecino llaqtakuna riki testigokuna karqa, ñuqaykuwanchik parlachaykusun, ñuqaykuchik testigo kasaqku, ñuqaykuchik chay imapas parlasqaykichikta respetachisaqku, nada kunanqa ni chay testigotapas kasunkuchu wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin imataq pasakurun kunan, imañataq pasakuchkan nisunchik. Donald Trump kamaykachin kunanqa chay Estrecho Hormuzta dueñoyanqa Irán, manam dueñoyanqachu Iranqa chay Estrecho Hormuztaqa. Chay Estrecho Hormuzqa ñuqaykupa makiykupim, por lo tanto, ¿na? Llapa tropa richik nispas chay armada estadounidencista mandaykun wawqillaykuna pallaykuna chay Estrecho Hormuzman hinaptin chaqa nichkan Estados Unidospa Donald Trump chay dueñoyanan chay Estrecho Hormuzwanqa chaypam sutin riki tomar control riki misti rimaypi. Entonces wichqasqa kachkan riki Irán incluso nichkan Irán cobrakuchkan chay cobrakuyqa eso es prohibido. Pikunataq chay pagarurqankichik chay pagaqkuna a ver hamuychik nispa riki hasta pagaqkunatapas nichkan pagaspaqa riki upallallanchik apachakunku pero igual yachan chay pagasqankuta hinaspa riki Donald Trump chaytapas nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Pakistán riki chay karqa riki chay vecino llaqtalla como testigo parlarinankupaq ama kayna guerra siguinanpaq. Ni chaytapas kasunchu wawqillaykuna pallaykuna hinaspanku kaqaya riki kaqlla chay guerra kachkan kunanqa chay Estrecho Hormuzpiñachiki chay guerra kakunqa. Kunan domingom, kunan domingo chayqa rima kayqa junichalla wawqillaykuna chaymiki mana riki kay elecciones 2026 wan chaqruyta munarqanchikchu kay programata mana chayqa hina chayllata siguiswan karqa sapaqta riki kichaykunchik especialmente kay noticia internacionallamanta rimananchikpaq. Kunan domingo chaqay Donald Trump niykurun chay Estrecho Hormuztam kichananchik. Kichananchikpunim nispa chay redes social privado red Truth Social nisqanpi kay Donald Trump publicaykurun. Pay riki nin allinmi karqa chay Donald Trump ya, Donald Trump riki nin allinmi karqa chay parlariyqa pero ichaqa manam ima acuerdopas karqachu nin. Sí, chayqa chiqapya mana ima acuerdopas karqachu. Chaynapim chay mana siguinchu chay hawkayay nispa riki publicaykurun chay red socialninpi kay Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki nin manam kay República Islámica de Irán chay parlariyta munanchu, manam chay pacificayta munanchu, hinallam chay bomba nuclearta fabricayta munachkan nispa, o sea chay principalqa riki chay uranionta riki kay Estados Unidos apakuyta munachkan bomba ruwakunanpaq. Chaqa suwakuqpas risqakuña, chay suwakuq riqtapas qaryaramusqaku antes. Entonces wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki kay Pakistanwan acuerdoman yaykurqanchik chaynapi chay Estrecho Hormuz kichakunanpaq kunanqa riki chay reunión mana riki apakurunchu porque kay aunque ñuqayku como armado Estados Unidos chayta yanapanayku karqa porque chay Estrecho Hormuzta wichqaruspamiki paykuna mana buquekuna lluqsinanta yaykunanta dejanchu nispa, pero dejarqam. Iranqa dejarqam, ñam rimarqanchikña qayna punchaw qayninpa programakunapi. Único wichqarayarqaqa Estados Unidosllapaqmi chaynata Israelpaq chaynata aliadonkunapaq, China, India, wakin llaqtakunaqa normal, lliw llaqtakuna apakuychik, qamkunaqa libre kakunkichik apakunaykichikpaq, único Estados Unidoslla mana apanqachu porque paykunawanmi guerrapi kachkaniku nispa riki wawqillaykuna paykunata prohibiruwaq, pero kaypiqa llullakuchkanñayá. Wichqaruspan mana dejanchu nispa astawanqa nichkantaq riki más bien chay pagaqkuna, chay flete pagaqkuna, qamkunapas hamuychik ñuqaman quejakuychik hinaptin ñuqa riki defendisisaykichik nispa chaytapas nin wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa niykurun chaypi kunan kunan publicaykurun hinaspa niykurun ñam ordenaykunchikña Armada de Estados Unidos riychik chay Estrecho Hormuzman hinaspa kichamuychik. Hinaspa riki chaynallataq chay llapa chay bombas, chay bombatas lamar quchapi riki kay Irán churarun. Entonces chay bombakunatapas lliwya hurqumuychik hinaspa chinkachiychik nispas kamay karachin wawqillaykuna pallaykuna. Kay semanaqa imaya kakunqa guerrachiki chay Estrecho Hormuz, chay control del Estrecho Hormuz kakunqa. Chay chaypaqñataq. Hinalla chay misilta mandanakunqaku Iranmanta Israelman, Israelmanta Iranman imaynaya. Por ejemplo, chay iskay semana samachaykusun niqta ima nirqataq Irán ña chayqa yachasqaña chaytaqa riki chay samachaykuy cuentollawanmi kaqlla riki chay reflotar nin riki chay ima ninantaq llapa armamentota riki kaqlla Israelta riki pachallichinanpaq apamunanpaq mandamunan chay Estados Unidosmanta apamun huk lawkunamanta apamun chaypaqmiki chaytaqa nichkan. Riki kunansi riki según rimaykunaman hina Israelpaq tukuruchkanña manaña ancha kanñachu ña vecino llaqtakunamantapas lliwña aparun chaypas tukuruchkanña. Israelpaq way kachkan wawqillaykuna pallaykuna mana armayuqña Iranñataq armasapa hinalla kachkan hinaspa riki allinta defendikuchkan Iranqa riki nichkan ya pichqa suqta watalla hasta chunka wata ñuqaykuqa aguantarusaqku nispa nichkan. Pero yachakuchkantaq riki wawqillaykuna pallaykuna kay Iranmanqa chaqa vecinuchallami kasqa Rusiawan. Chay vecinucha lindanta disimulawchalla riki llapa armataqa apachichkan Rusia Iranmanqa. China esoseqa riki naykitaya petroleoykitaya nispa chay cuentollawan wawqillaykuna pallaykuna Chinañataq richkan hinaspa riki chayna entregachkantaq manaqa chay guerra qallarichkaptin chaqaya chayarqa achkallay achka avión hinaspa chaypi llapa chay llapa materialta llapa chay apoyota riki chayachinman karqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, kunanmi ñuqaykum chay controlasaq chay Estrecho Hormuztaqa nichkan kay Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna kunanmanta. Kaqay Iranñataq nichkan, ya luchayta munankichik, ya lucharemos. Hamunkichik lógicawan, lógicawanchik ñuqaykupas respondesaykiku. Kay Iranqa nichkan kutillam kutichikusaykikuqa. Israelmi atakawarqaku chayllata ñuqaykuqa kutichikuniku, manam ñuqaykuchu qallarirqanikuqa, qamkunam qallarichkankichikqa nispa niykurun wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay delegación de Estados Unidos chay Islamabad nisqan chay vecinon llaqta Pakistanpi riki wawqillaykuna pallaykuna parlarirqaku chaymanta pasakunku o manaña chay negociación kanñachu. mana acuerdo kanchu, aunque Pakistán ruegapayarqa amaya wiraquchakuna acuerdasun ya nispa, pero igual Donald Trump riki nin kunanqa ñuqaykum estrecho Hormuzta controlaykusaqku, chay guardia revolucionaria iraní paykunañataq nin manam ñuqaykum controlasaqkuqa nispataq, chaynallataq riki ño chay principal negociador iraní Mohammad Bagher Ghalifay kaymi kay rimaq kachkan. Entonces pay riki niykurun ñuqaykuqa Estados Unidos imatapas ruwawanqaku anchayllatam ñuqaykuqa kutichikusaqku nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay riki ninña kunankamaqa haykañas wañukun según medicina legal de Irán. Ya, o sea, nisunchik ya Ministerio de Salud, Perúpiqa Ministerio de Salud, wakpiqa sutin medicina legal. Chay medicina legal Irán nin ya 3.375 fallecidos. Chaymantas qarikuna wañukun 2.875, warmikunañataq 496. Chaynas warmikuna kunan kay guerrapi wañukun Iranpi. Israelqa mana willakamuchkanchu, Israelqa pakachkan, Israelpipis wañukuyuq kachkan ya. Ejército Estados Unidos haykaya wañukun, chaytapas kikin Estados Unidos pakachkan. Mana pinqaypi quedananpaq paykuna pakachkan, chay paykuna ukupipas wañuchkan, allinmiki wañunku nispa ninankumanta pakachkanku, según Estados Unidos manas wañukunchu, huk iskayqa hinas wañuchakun, hinam guerrapiqa wañuykan huk iskaycha nisparaq. Wawqillaykuna paykuna, mientras Israelpiñataq prohibiykunku amam imatapas publicankichikchu kay destrucción kanqa, wañuy kanqa, hayka runas wañunqa, imas pasakun chaykunata amam paqwaychata imatas publicankichik nispa chaytañataq prohibirachin, hinata riki mana riki tanto Estados Unidos chay wañuykunata tanto Israelpa wañuykunata yachanchikchu wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq riki kay tayta papa wañuy patanpi kachkan imaynanpi. Kayta riki principalmente kay mundo católico nisqanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi nichkanchik kay papa wañuy patanpi kachkan nispa. Kay tayta Donald Trumpmi amenazaykunña kunanqa papatapas kay papa, papa peruano León XIV, Estados Unidenseraqmi payqa llaqtanqa riki nacimiento. Desde kay papadoman yaykurusqanmantam kay wiraqucha riki mana Estados Unidospa favorninpichu ima rurayninpipas. Incluso visitanan karqa papa Estados Unidosta como gira papal, kay Perumanqa chayamunqas kunan wata. Gira papalta chayamunqas nortemansi maymi yachasqankamas rinqa. Incluso ata chay papamanta rimaspaqa incluso paykunan votanan karqa kay nortepi, kay papa sutin kachkan DNI peruanon payqa. Manachiki chay cambio domiciliariota ruwanchu, kaypiñaya votasaq kay Romapiña, kay kay Italiapiña nispa manachiki nirqachu, hinatin mana waklawmanchu chay cambio mesata ruranku kay papata. Sutinqa kachkansi, incluso publicamurqaku votananpaq kachkan sutinpas kay nortepi nispa, wawqillaykuna paykuna kay Chiclayopim kachkan sutin nispa. Chiclayo, La Libertad. Chay chaypis kanriki ukarqa sutin votananpaq, pero como papa mana hamunmanchu riki chay votaqllaqa, hinaspapas riki chay votaq hamutinqa llapa runa, llapa periodista rispanchik qatikachakunman, puede hacer también a ver algo también kay papapa contran votaq risqanpi, mana chayllachu sino imachatapas tapuchaykunqaku kay politicapa contranpi, hinaptinchik peruano masinchikkunataq Estados Unidos intriga imaykunmanpas, ya chaymanta riki mana hamunchu, porque Italiamantaraq kayman votallaqa, ya prefiero pagar mi multita niykunñachik. Entonces kunan kay Donald Trump amenazasqanmanta rimasunchik. Donald Trump amenazaykun kay papata. Chaqa nichkanchik mana apoyanchu. Incluso giranta ruwanan karqa Estados Unidos hinaptin niykurun manam mana kunanllachu, sino hayninpakunaraq kay pasaq killakunapiraq manam girapi Estados Unidosman chayanqachu kay Perumanqa chayamunqam nispa. Pero imaynanpi porque kay papaman willarqakuña riki, yacharqaña kay papa hina llaqtamasillan kay Donald Trump wañuchiy munasqanta, pero kunanqa chaqaya rimarunña. Kayqa pakasqallas kanman kasqa puntakunata, chaysi mana chay gira papal nisqanta Estados Unidosman ruwayta munasqachu. Perú, eso siqa listapi kachkan. Pero kunanqa manaña pakasqañachu, chiqapchakaramunña. Imaynanpi? Haynin pachallataqmi kaqlla publicaykaramun. Chay justamente kay Donald Trump niykurun kunan tutam chinkanqa huk civilización nispa niykuptin, kay papa niykurun riki. Manam tayta justo Semana Santapaqraq, nis Semana Santapaqraq tupara. Manam Tayta Diosqa kuyanchu chay guerrapi kaqkunataqa. Ay runa wañuchiqkunataqa niykaramun, hinaptin pitaq chay guerrapi kachkan? Pitaq runata wañuchichkan kay tayta Donald Trump? Claro, manachiki kikinchu, pero paypa mandasqanpimiki, paypa abi nikusqanpimiki chay Israel atakachkan. Hinaptinqa Israelpa contranpi nanarun Israelta, nanarun Donald Trumpta. Hinaptin kaqaya manaña kikin Donald Trumpllañachu, sino Pentágono, wawqillaykuna, pallaykuna. O sea, desde Palacio de Gobierno nisunñaya. Desde Palacio de Gobierno de Estados Unidos kaqay niykurunku. Cuidadito, tayta papa. Tayta papa León 14, allintam rimarunki niykaramun. Manachu allinta rimarunki? Repetirusunmi papado de Aviñón nisqanta. Imayna, imaynataq chay papado de Aviñón? Chaytataq rimasunchik, wawqillaykuna, pallaykuna. Papado de Aviñón nisqanmanta. Pero manaraq chay papado Aviñón nisqanmanta rimachkasqa rika, kay filtración nisqan lluqsiykamunña kaqaya The Free Press del 8 de abril 2026, 8 de abril yataq haynin pachalla riku wawqillaykuna, pallaykuna, ima punchaw 8 miércoles, miércoles punchawta chay papata amenazaykunku desde el palacio, desde el Pentágono wawqillaykuna, pallaykuna. Subsecretario de Defensa de Estados Unidos, Elbridge Colby, niykurun chaqaya, tayta cardenalta qayaykachispa, cardenal Christopher Pierre, payrika wawqillaykuna, pallaykuna, paywan parlarqaku kay 22 de enero, hinaspa chaypi nisqa, Estados Unidos tiene poder militar para hacer lo que quiera en el mundo. Ari chaytaqa rimarqanchikñam, hayninpi chay enero killapiraqmi, riki, justo Venezuelamanta rimaspa, imaynama Venezuelata, imaynama Irantapas amenazanqa, porque chaypiqa Irantapas amenazallaraq amenazachkan. Wakiq llaqtakunatapas, nata Mexicota amenazachkan, Brasilta amenazachkan, Groenlandiata amenazachkan, Canadata, llapan vecinokunata amenazachkan, hinaptinmi papa nimurqa chaypi. Amaya chaytaqa ruraychu, tayta Estados Unidos nispa. Hinaptin chaqay chaypi kaqay sutin sutinchkanchik, mana kayqa pakasqa willakuyñachu. Chaqay subsecretario de Defensa Everett Colby de Estados Unidos, Palacio de Gobierno de Estados Unidos, pay qayaykachisqa chay cardenal, o sea, papapa qatiqninta, riki, llaqtakunapi qatiqnin nisunchik ya, al cardenal Christophe Pierre payta hinaspa niykurun, Estados Unidosqa munasqantam ruwanman. Ejérciton kakun, manam pipas maypas harkakunmanchu, porque chaypi justamente kay Papa de Roma harkachakuykurqa, imatam chayta Donald Trump ruwayta munanki, deqaya sapa llaqtam autónomo nispa, imaynachata niykurqapas, chayta niykusqanta chaqa amenazaykun. Hinaptin chayqa publicasqa kaytaqa karqa, pero mana kaynan pachachu, sino simplemente Estados Unidospaqa ejércitonmi kan, puede hacer lo que quiera con el mundo nispa chayqa publicasqa karqa, incluso kay programapis rimarqanchik. Hinaspa chaypi nin de frentita kay Iglesia Católicam Estados Unidospa munasqanta rurayta deben nispa obligachkan kay iglesiata. Kaqayni mistirimaypi haría bien la Iglesia Católica en ponerse de su lado. Chaynallataq huknin funcionario, imanintaq huknin funcionario? Kaqaya qawachkankichu kay siglo 14 nisqanta chayqa pasaq historiapiya manaraqpas kay Españakuna kay Peruman chayamuchkaptin chaypi riki papaqa riki una unayñam existen yaqa iskay sigloñam existen papadoqa riki incluso chaymi catolicokunaqa nin riki chay tayta Pedrom chay papadota formarqa nispami yaqa chayqa yanqa rimaykunallaña. Entonces chay siglo 14 nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna karqa problema. Entonces papakunapaq ya problema karqa justamente chaypam sutin papado de Aviñón kunanllam chaymanta rimasunchik chay problemamanta. Yanqataq chay repitikuruptin nispa amenazaykun. Chaynata armayuqraqsi armata qawachisparaqsi nisqa. Señor cardenal nispa kayna armayuqraq. Cuidadito, ¿ah? Repitikurunmantaq chay siglo 14 pasakusqan, ¿ah? Papa de papa de Aviñón, cuidadito nispas armata qawachisparaq amenazasqa. Kay cardenalñataq riki willan kay papaman, León 14man, kaynatam niwan nispa. Entonces kay Aviñón nisqantaqa mana wawqillaykuna pallaykuna publicarqachu chay fecha, solamente Estados Unidospaqa arman kan, ejérciton kan, pitapas maytapas entero mundopi munasqantam rurakunman nis chayllata publicaykamurqaku, kay huk chantaqa pakasqaku riki. Kay huk chantaqa pakachasqaku, mana chaytaqa nisqakuchu riki, manachaq chayllapiraq kanman karqa problema, mas rimay riki. Entonces, kaywan imatataq nichkan kay Iglesia Católicata? Iglesia Católica kasuwanaykim, kasuwanaykim nispa Estados Unidos obligachkan wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chaqaya chaypi mana chay papa papa nichkanchik cardenal Cristo Pierre payllachu kasqaqa, sino 4 cardenales más. Y chaytaq chaqay niykaramun pikuna cardenales de NBC, Chicago, Newsweek paykunapas nin wawqillaykuna pallaykuna. Kaynatam papata amenazaykun nispa. Y justamente hayninpa chay Semana Santapaq astawanña riki, justamente chay eneropi kay rimay karqa. Chay chiki chay enero, chay febreropaqa riki papaqa manam rinqachu Estados Unidostaq nispa publicaykaramurakuña, porque ña chay fechapi amenazasqaña kasqa. Y kunanñataq hayninpa chay Semana Santapaq riki niykurun manam Tayta Diosqa kuyanchu llapa wañuchiqkunataqa nispa. Trumpñataq nin imayna mana kuyawanqachu ñuqawanmi kachkan Tayta Diosqa ninñataq Trump. Ñuqawanmi kachkan Tayta Dios, apuesto qhawaykusunchik kaqay profeciakunapas kachkan, ari pastoras kachkan, warmi pastora chaysi tuta punchaw kay Donald Trumpaq orakuchkan chay guerrata ganarunanpaq, pay kay mundota kamachikunanpaq, aqtachata Tayta Diosta mañakuchkan, chaytapas rimanku, ciertochik chaykuna kayta kan, porque kay Tayta Donald Trump riki pertenecen kay iglesia a las iglesias, lo que es iglesias protestantes, porque hayninpa rimarqaykichikña. Iglesia protestante, si bien es cierto que hay católicomanta rakikuqkuna, las iglesias protestantes o iglesias denominacionales, pero chaypa rika rakinakuy kan kay hukninpipas. Igual católico ukupipas kan rakinakuyqa, pero igual anki rakinakuy kaptinpas sutin sutin rika. Ahí están los dominicanos, franciscanos, los más sutiyuqkunas, cantidad de grupos, chaynallataq rika chaqaya hasta kay Perupiqa huk organizaciontapas rikurichirqaku, Entonces chayna siempre chaqachi Opus Dei cantidad de organización kakun, pero lliwcha sometisqa kachkan kay papadoman. Pero kay huknin lawpipas, kay iglesia cristiana nisqanpipas kachkanmi achka grupo. Primero kachkan riki los protestantes o iglesias protestantes. Chaymanta qipanman qatimuchkan iglesias denominacionales. Chaymi ñuqapa denominación kay yo soy de tal denominación, denominación, chayriki pastorkuna, hermanokuna rima. Yo soy de tal denominación, denominación, esos son los denominacionalistas. Chaymanta hamun los evangélicos o evangelistas. Chaqay ninriki, el evangelista tal, evangelista tal, o tapunki qamqa imataq kanki, yo soy evangélico. ¿Ah? Yo soy evangélico porque yo predico iglesia Jesucristo. Chayna ninku, ¿sí? Entonces ahí está, ya está tres clases. Pero kachkanta huk grupo, los pentecostales. Pentecostales es otro grupo, aunque rurayninkupiqa ya chaqrukuchkanña ya, pero igual es otro grupo, los pentecostales. Chay pentecostalkunaqa mana ninchu yo soy evangélico nispaqa, sino yo soy cristiano, yo soy cristiano, o bien yo soy pentecostal ninku paykunaqa. Pero aparte chay rimaymantapas cada uno defendichkankutaq ya, yo soy tal, yo soy tal, iglesia tal, iglesia tal. Bueno, ya chayna riki kachkan kay huknin zonapipas rikaw. Ima sutikunanchik kakunpas kunanqa y manam chayllachu kachkan, hina kay rakikuqpitaqmi kachkan chay huk grupo, chay huk grupotaqa mana sutinchanichu, pero kunan sutinchaykusunchik. Chay grupopa sutin riki, los, a ver, ña rimarunchikña protestantes, los denominacionalistas, ancha huk grupokunaq kachkanta riki, los solo Jesús, los Jesús, ima ima Diosa Madre, Diosa Madrepas kachkan, chayqa riki waka Coreapi rikuriq, y chaymanta huk grupokunapas kachkan. Chaymanta rakikuqpas kachkantaqmiki. Por ejemplo, los testigos de Jehová, los mormones, chaykuna sapaq riki, mana paykunaqa chaqrukunchu kay hukninwanqa. Pero hina chay cristianismo ukupitaqmi chayna rakinasqa kachkan riki. Bueno, Tayta Dios chayna rakinasqa kanata munan, ima mana pipa riki organizaruyta munachkanchu. Ari kanma chay organización a Perúpi a través de la CONMEP, a través de otras organizaciones, asociaciones, fraternidades, etcétera. Bueno, chayqa huk rimayña riki. Ya. Chayna kachkan, imaynanpi kayta justamente papamantam rimachkanchik, ya. Y porque imaynanpi Donald Trump miki chay pertenecen a sectarios, chayta qunqachkasqanchik. Kachkantaqmi huk grupo sectarios. Chay sectariospimi kachkan riki, chay na Alfa y Omega, Alfa y Omega aunque chay hukninmanñam pertenecen, pero en sectarios está Dios es amor, los cantidad de sectarios kakun wawqillaykuna paykuna, chay sectariopimi kachkan kay testigos Jehová, los mormones, chaykunapas, hay también los sectarios, ¿no? Cantidad de grupos wawqillaykuna paykuna. Chaymi a veces mayqin mañay creeymanpas tanto religión, mana tanto religionchu riki, sino que cada uno entendinku Bibliata hina cada uno entendinku hinaspa riki ñuqaq kaynata entendini, ya, hukninpas nin ñuqaq kaynata entendini, hukninpas ñuqapas kaynata entendini, cada uno con su entendimiento. Y Donald Trump pertenece justamente a las iglesias protestantes. Entonces, iglesia protestante kunan paypaq orakuch, porque Estados Unidos piqa riki iglesiakunaq mayoría son iglesias protestantes, imaynan kay Perúpi chaqukpi rimarqani, pero ya pasun ya. Kay Perúpi iglesia católica sapa llaqtapi parquichampi iglesia católica, icha manachu. Chay evangélico denominación chaykunaqa riki atisqanpi mana miki parquichapichu. Mientras Estados Unidos piñataq chay iglesia protestante manam huk iglesia protestante faltanchu sapa llaqtapi. Wakpiqa al revés. Iglesia católica kaytaqa kan Estados Unidospi, kanmi católica, pero chayna disimulawlla wakpiqa iglesia católicaqa. Ahí está, entre los protestantes está un grupo, achkasu kachkan, manan chaytaq sutin sutinqa rimasunñachu. Protestante niwan ninkipas, sintipakurunkipas. Es eso, entonces iglesia protestante chaykuna riki orakuchkan Donald Trump riki wawqillakuna paykuna. Ya. Chaqay kay niykamuchkan riki kaypi Donald Trump amenazaykun papatapas. Kunan rimasunchik chay iman chay papado de Aviñón. Yanqataq tayta papa Iglesia Católica Aviñón pasarusunkiman niykurun. Imataq chay Aviñón? Chay siglo XIV nisqanpis justamente wawqillaykuna pallaykuna kay papaqa riki Romapim tiyan, Italiapi, Italia ukupi llaqtachan kachkan Vaticano nisqa, chaypim tiyan. Pero imataq pasakururqa kay guerrakuna kachkan siempre hinaptin riki kay Franciaman ayqichakusqaku chay Aviñón nisqanman. Ya? Aviñón huk llaqta kachkan chaypiña papa funcionayta qallakuykun. chay rey de Francia paykuna riki aparunku chay Aviñonman wawqillaykuna pallaykuna, hinas chaypiña huñunakunku, hinas obligan chaypiña porque kay Roma, kay Italia invadisqa kachkarqa riki kay huknin chay imperiowan, ¿no? Chay imperio visigodo ninchus chaywan, chaywan invadisqa karqa, solamente España norte, Francia, chay norte lado chaykunallañam kachkarqa aguantaspa wawqillaykuna pallaykuna. Kay sur lawmanqa riki chay mar Mediterráneo muyuriq total riki chay chay grupollañam karqa, o sea chay imperiollañam karqa. Chay imperioqa karqa riki kay musulmankuna mirarurqa hinaspami que natapas invadirurqa kay Italiatapas chay papapa tiyanantapas, hinatinmi que anki kutichiyta munarqaku, pero chay Aviñonpi riki nombranakunku achka papata, huk papa wañukun, huk papatapas nombranku, chay wañukun, huktapas nombranku, chay wañukun. Hinaptin imataq pasaron chay papata, último papata chay Aviñonpi hapiruspanku wañurachirqaku wawqillaykun, chaypam sutin papado de Aviñón. Chay gobierno llaqta runantinmi hapiruraku chay papata hinaspam panyarurqaku callepi hinaspa papata wañurachirqaku, hinaspa chaymanta obligarqaku, hinaspa nirqaku mana riki chay Aviñonmanta kutiyta munarqakuchu Italiaman, hinaptin kutichirqaku a la fuerza wawqillaykuna pallaykuna kay Italiaman chay papata wañurachispa. Hinaspaqa Italiapi kaqlla musuq papado hamun ya chaymantaq kunankama riki hina Italiapi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypa Francianataq mientras chay papakuna huk huk chay Aviñonpi kanankamañataq riki peleakuchkaraku vecinon llaqtakunawan, ayta guerra de los 100 años, bueno, son historias wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaynam chay papado de Aviñón. Chay último papa chay Aviñonpi kaq yaqa pusaq papa, yaqa chunka papachusmi chay Aviñonpi riki tiyaykuspan gobernasqa. Mientras chay huknin imperio visigodo chaykuna gobernanankama. Tin chayta qhariyarunkuña Italiamanta ya kutirachinkuña mastaña riki kaqlla kay mirarin kay parte católica hinaptin kutichirqaku, hinaptin papañataq mana kutiyta munarqachu, papata wañura sipirurqaku, chaymi chay papa de Aviñón. Hinaptinqa kay papa León XIV nichkanku, papado de Aviñontataq ruwaruykikuman nispa, ima ninantaq chayqa? Cuidado papa León XIV, chay imaynam Aviñonpi chay papata palacionmanta hurquruspa, chay iglesiamanta hurquruspa, panyaruspa wañurachirqaku, sipirurqaku, anchaynataq tayta León XIV sipiruykikuman nispa miki kay Donald Trump amenazachkan. Chaymi que nichkani kay tayta León XIV kachkan wañuy patampi nispa. ¿Ah? Eso es grave para la Iglesia Católica, yachasqanchik riki todo a nivel Latinoamérica, kay Españamanta riki miraqkuna, español rimaqkuna, todo, mayoría es católica, pues wawqillaykuna paykuna, aunque llaqtanchikkunapi kanmi evangélicapas, kaytaq kanchik sapa llaqtapi, pero es católico. Vinchospi, plaza principalpi, mayqintaq kan evangélica iglesiachu, católicachu, católico. Sucospi, plaza principalpi, Paqchapi, plaza principalpi, mayqintaq es católico. Entonces, a nivel nacional purisunchik, a nivel latinoamérica pues igualito, pues, wawqillaykuna paykuna, entonces es mundo católico. Entonces, papata wañurachinqaku, ¿qué va a pasar? Wawqillaykuna pallaykuna con la iglesia católica. Donald Trump riki papata wañurachispachum llapa católicota qatikachayta munan, no sé cuál será imay chay historia kakuytapas munan riki, porque manaraq pasakuchkanchu kayqa amenazallaraq. Papa de Aviñonpi hinataq wañurachikikuman tayta León XIV ama Estados Unidospa ama Donald Trumppa contranpi ama Israelpa contranpi rimaychu nispamiki amenazaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Y chaytaqa enero killapiraq amenazasqaku. Y hayninpa riki kay tayta papa astawan rimachaykun manam Tayta Diosqa kuyanchu wañuchiq runakunataqa nispa niykurun astawan chaywan wawqillaykuna pallaykuna rabiarachin tayta Donald Trumpta, Donald Trump riki, ay ma ñuqa tayta Diosmi ñuqataqa akllawan, así que cuidado Aviñonta hinataq ruwaruykikuman tayta Papa León XIV nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Chaynallataq ayta Estados Unidos kay kaymanta lluqsispa kaychataraq qawachaykusunchik, kaycharaq igual, iguales. Kaykama riki kay parte, kunanñataq riki kay Perumanta rimasunchik, pero Perú y Estados Unidos. Tayta Donald Trump si kunan riki niykaramun producto peruano, principalmente cobre, 50% de arancel nisqantam paganan nispa. Chaynaqa kay Perumanta chay cobre Estados Unidosman riq paganan kay arancelta, chay subichichkan riki wawqillaykuna palaykuna. Chaysi riki más o menos 500 millones dólares kay Estados Unidosman yaykukuykunqa chay 50% ta pagachiptin. Haykapi kay Peruqa pagaychikyá nispa niykurunqa, porque chay empresas minerasqa 2% challata pagan. Chilepiqa mastam pagan. Boliviapipas casi 50% tam paganku, kay Perupiñataq nirichayata paganku. Kay Perupipas chay empresas mineras chay pacha suwakunaya pagayta yachachunku. Astawan kay Perupiqa menos chayllata pagankupas, chay nada pagasqankutapas kutichiway, impuestoyta kutichiway nispan kutichikunku, chaymantapas ña rimanchikña. Mana chayllachu, mana chayllachu kay Venezuelamanta rimaspa Venezuela riki parlasqa kay Iranwan riki armata rantinanpaq, pero chay tayta Nicolás Maduro kachkaptinraq, valorizado en 400 millones de dólares. Chayta imanichkanya kay mama Delcy Rodríguez hinallaya rantikuwayku nichkanchu manachu manay chay qispirusqachu, pero chay parlaykunas kachkan nispa nichkanku wawqillaykuna negociación de misiles. Chay rimaytapas recuerdachimunku ri kay Donald Trump partimanta kay tayta Nicolás Maduro pinqayman churanankupaqchiki. Ari Donald Trump tukuywan riki chay historiata ruwayta munachkan riki wawqillaykuna palaykuna. Tukupananchikpañataq ya justamente media hora de programación kay último minuto kaypas chayaykaramun. Corea del Sur kunan amenazaykun Israelta en un ataque diplomático, mana ataque misilísticochu, diplomático. Porque Corea del Surmanta hasta Israel riki karusu wawqillaykuna mana atinmanchu, único único riki mandanman llapa buquewan, armadawan, hinaspa chiki mandanman, bueno, chaykamaqa riki armada Estados Unidos chiki Corea del Surtaq tiqurunman. Mana rimachkanchik, ari yachasqanchik hina iskay Coreamiki, Corea del Norte, Corea del Sur. Manam rimachkanchik Corea del Nortemantachu, ñam yachanchikña Corea del Nortepa historiantaqa, ña incluso manaraq kay guerrakuna kachkaptin, manaraq kay pandemia kachkaptin, manachu Corea del Norte misilkunata kacharichkaq lamar quchaman, hinallas kunan punchawkunapas sapa semanas kacharin pachakta, iskay pachakta misilta. Hinaspa amenazan Estados Unidos, cuidado Estados Unidos, misilniykuna kachkan, cuidado Estados Unidos, misilniykuna kachkan nispa riki amenazachkan. Seguramente chaypicha investigacionkunata ruraspa riki fabricachkanku misilta tukuy rikchaqta hinaspa lanzanku. Ñuqamantaq kay misilkunataqa kay Irán, Rusia, China paykunachasmi Corea del Norte contrataykus chayta ruwachkanku disimuladolla. Pero Corea del Norte miki chayqa. Pero kay Corea del Sur riki Estados Unidospa aliadonmi. Pero kayqa niykurun a nivel del diplomático mana riki armawanchu, misilwanchu, balawanchu, cohetewanchu, bombawanchu, sino a nivel diplomático hinaspa niykurun imaynamá kay presidente surcoreano mana cualquier runachu, niykaramun imaynamá kay Iranqa kaytaqa ruranqaqa runakunata wañuchin nispa, Chay presidente surcoreano Lee Jae-myung kay Surcoreapiqa problemakunapas karachusmi, chay huknin presidentetaqa hurqururqakuchusmi kay Perupina. Entonces kay niykurun wawqillaykuna palaykuna chaqay Cisjordania, chay Líbano chaypi kay Israel wañuchichkan runakunata. Imaynam kay Japonmi karqa imperio hinaspa riki invadirqa Chinata, Coreata, chay vecino llaqtakunata. Imperio japonesmi karqa puntata. Y chaymi chay Segunda Guerra Mundialpi miki chay imperio japonés chinkarurqa. Chaymanta mana kunankama kanchu chay riki kaqlla riki paykuna mirayta munachkanku chaypis chay huk historia kan. Chaymantas punta pasaq programakunapi rimarqanchik, seguramente qunqarunkichik, cualquier momento chaymanta chay tupaptinqa repetina kachkanqa. Entonces kaqay niykurun imaynam kay Japón riki ñuqaykuman hamuspa wañuchirqa warmikunata, invadiwarqaku, tukuyta ruwawarqaku, chaynatam rurachkan kay Israel vecinon llaqtakunawan. Imatam chaynataq ruran? Iman chay vecinonkunata yanqapas yanqa wañuchin nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chayta nichkanku ataque diplomático. Corea del Sur bombardea Israel, pero mana bombardeanqa chiqaptapuni bombawanchu nichkani, sino diplomáticamente. Y kayta seguramente Estados Unidos kay Corea del Surwan pelearukunqa. Corea del Sur, porque Estados Unidos chaqaya papatapas amenazaykun mana contranpi rimasqanmantachu, sino imam kaq rimasqallanmanta. Astawanñachik kay Corea del Sur, ¿qué pasa Corea del Sur? Qamqa runaymi kanki hinaspaqa kay Israelpa ñuqapa contraypiq kachkanki nispachik Donald Trumpqa kay semanataq imatapas ruranqa kay Corea del Surtaqa. Chay rabianwan Corea del Nortewanpas watanakurunqaku, imakunay kay pasakunqa, chaynam kachkan kay noticias internacionales wawqillaykuna palaykuna. Chaynata riki kay Perumanta rimaspa kunan kay noticias internacionales tukurunchik, si bien es cierto kay elecciones pas apakurqa kay Perupi, pero wawqillaykuna palaykuna kayqa mana riki kay noticias internacionalespipas pasananchu, porque lliwpaq riki, porque peruano masinchikkunam kachkan huklaw llaqtakunapipas a nivel mundial, manam peruano faltanchu ima llaqtapipas, kachkan Chilepi, Ecuadorpi, Boliviapi, Argentinapi, Brasilpi, nisunchik Estados Unidos, México, Europapi, Chinapi, Coreapi, incluso Corea del Nortepis kachkan peruano masinchikkuna huk iskayllaq. Rusiapi, llapanpi, Israelpi, Iranpi, peruano masinchikkuna cantidad. Entonces, chaynapi rimarisunchik kayta aschallata. Paqarinsi hinalla, según Jurado Nacional de Elecciones, apakunqa elecciones. Lunes 13 de abril apakunqa elecciones desde las 7 de la mañana hasta las 6 de la tarde, kunan punchaw hina, miembro de mesa paqchik 7 de la mañana manta, mientras kay votoñataqchik 8 de la mañana manta, normal, hasta las 6 de la tarde, kay 211 mesapi, chayna riki kunan punchaw mana instalakusqachu chay mesakuna, paqarin chayta completanqaku. Pero ña kachkanña conteo hinatinqa chayman hina seguramente wakinqa votonkuta direccionaykunqaku, payqa perderunña imapañata votoyta qusaq nispa seguramente direccionanqaku, porque wakinqa por cumplir quizá hinata partidonkupaq votachaykunqakupas, pero seguramente paymi ganachkan ama ganananpaq payman ninqaku wakinninqa, wakinninqa no, paymi ganachkasqa payman qusaqqa ninqaku, bueno, direccionadoña kanqa paqarin votoqa, imapiya chay tukurunqa, pero chaynam kachkan paqarin tarde chaymanta ampliachkasunchik. Mana chayllachu, mana chayllachu, como chay Piero Corvetota amenazaykun kay porque hasta cárcelmanmi apachisayki nispa ña kachkanña denuncia penal. Hinaptin Limapi kunan huñunakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna, pachakninpi, mana waranqanpi niswanchu, sino pachakninpi, pachakninpi peruano masinchikkuna. Kay Plaza San Martín nisqanmansi huñunakuchkanku, hinaspa chaypi qayanakuspa nichkanku, riki kunan votonchikta respetachisunchik, hinaspa nichkanku fraudetaqa riki porquem ruwachkasqa. Chaqay chay empresa Málaga chayta contrataykusqaku porquipa runanmi kasqa, chaqay Municipal Metropolitana Limawan porque alcalde kaptin chay contratokuna kasqa. Tenqa paykunam chay fraudetaq rurachkan, hinaspa chay encuestadoras Ipsos, Datum, chay wakiq CPI, chay wakiqkunapapa riki imayna chay encuestadorakunaqa engañawanchik nispa. Chayñataq kay lluqsiykamurqa riki 6 de la tarde exactamente elecciones tukuykuptin chay nariki mana conteo rápido kunanqa kanñachu, pero ichaqa lluqsiykamurqa chay na boca de urna nisqan chay encuesta. Chaypi riki ganachichkanku Aliagatawan Keikota, principalmente Datun, hinatin chaykunapa contranpis kunan huñunakuchkanku, seguramente achkaña kachkanku, chaysi vigilanqaku tukuy tuta riki kay resultados nisqan ama riki tikrasqa kananpaq nispa nichkanku. Chayñata riki kunan qhawaykusunchik en vivo wawqillaykuna paykuna ari ñaqa chay pasaq programanchikpi qhawachkarqanchik, hinaptinmi casi al 10% ña kachkarqa. Justamente chayman churaykusun. Ahí está, ñaqam kayna karqa. 9.3% chaynapim karqa. Kay huknin mayarikus. Ahí está. Eso era. Aliaga estaba con 22%, Keiko con 16, empate técnico con Nieto con 16, y Carlos Álvarez 8 y Obras 8. También otro empate técnico, chayman qipanman 7, 6, 5, chay kachkan paykuna, riki. Ya está, López Chao, Perestello, Carlos Spa, y chayñataq riki Roberto Sánchez y Olivera. Kunan actualizaykusunchik qamkunawan. Esto es al 9%, 9.3, ya casi 10%. Ahora vamos a actualizar. Vamos a actualizar juntamente con usted. Ahí está, al 18%. Kunanqa 18% ña wawqillaykuna pallaykuna. Hinallaraq siguichkan Aliaga puntapi, pero bajarunña. Yaqa nichkarqanchik, chay al 9% era 22%. ¿Ah? Kunanqa bajaron 20% llaña Aliaga, ya ves, chay 26 mi primero challapi karqa, 26 hasta 28 mi primero challapi chayllaraq qallachaykuptinqa al 0.00 tanto por ciento nikuptinqa publicaykaptinqa lluqsikaykamurqa Aliaga 28%, mallay mama nis ñuqas mancharikuni maymantaña wakta hurquramun tupaykachiptin, kay conteomiki nispa riki analizaptinchik chay ya nirqaykichik bajanqam. Kunachana qawachkanchik 22 mi karqa, kunanqa 20% llaña. Keiko kachkarqa 16, subieron 17 man. Jorge Nieto 16 pi kachkarqa, kunanqa 15 llapiña. Carlos Álvarez sigue con su 8 y Ricardo Belmont también 7 manta 8 man subieron. Ar hatiqninkunata, hatiqninkunata kaypi imataq pasakuchkan, López Chao 6%, Perestello 4%, Carlos Spa 3%, Roberto Sánchez 2%, casi 3% maña chayamuchkan. Y sigue Olivera con 1%. Chaykamalla, porque qipankunataqa yanqaña qawasunchik. Kaypi qatichamuchkasqataqa aprapas qipachanta, Valderramawan, Podemos, ya paykunaqa perderonñam nichkanchik ñamiki. ¿Ya? Entonces, paykunamanta riki gananja riki kunan wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Rafael López Aliaga sigue bajando, 20 llapiña. Y chay ninalla bajanqa, bajanqa, pajarín parejawachkasun, y ahora está 18%. 91,000 actas chaynataña. 92,000 actas, 92,000 manña, 92,000 actas. Chaqay nichkan rika, 0.002% de actas envió al jurado electoral especial y 81,000, man, 81, 81.788% actas pendientes. Bueno, chaynaraq kachkan. Actualizado al, ¿a qué hora? A las 10:11 de la noche. 10:11 de la noche kayqa. Ahora ahorita vamos a actualizar otra última actualización manaraq pasakuchkaptinchik wawqillaykuna pallaykuna, igual sigue, ahí está. 18%, 20, chaynam kachkan resultados wawqillaykuna. Esos son resultados oficiales. Manam kayqa kani encuestadorapachu, mana, mana, sí son resultados oficiales. Actualizakuchkan ya 20 llapiña, Keiko subichkan 17 man. Carlos Montesinos bajachkan. Álvarezwan Obras hinalla 8%, sigue empate técnico, kaypiqa sigue hina 8%. Bueno, kaykama karqa kunan kay programanchik wawqillaykuna pallaykuna, programación del día domingo 12 de abril. paqarin riki kay noticias regionales nisqanta riki qhawarichkasunchik chaypi riki kay actualización seguramente paqarinkamaqa nichkaykichik más de 50% ña kanqa, incluso botonchikkuna kay Ayacuchomanta sur lawkunamantapas yupasqaña kanqa, chaypi masta qhawachkasunchik. Ama kayqa imama 18%, 100% miki chay 100% manta riki la mitadllapapas kachkanman, hinaptin rabiachkasqa paykuna ganachkasqa nispa, porque kay sur lawmanta faltachkan botonchikkuna wawqillaykuna. Entonces kay sur lawpimi kachkan, incluso kaypi falta, alguien falta, obras kaypim kachkasqa, allinmi kachkasqa, ya no falta, incluso Olivera qhipata qatichamuchkan. Pero medio raro que Tello tenga su gente, ni encuestapipas rikurirqachu, Carlos Espa ni encuestapi rikurirqachu, medio raro que kay chawpipi kachkan, JP ñataq ultimochapi kachkan. Pero nichkani Ayacuchopi ganaron JP nispamiki. Igual llapan llaqtakunapi ganaron. Entonces, pero kayta qhawarichkasunchik paqarin. A ver, chaymanta, a ver, imataq kay Cámara Senadores, ahí está, senadores. Senadortañataq qhawaykusunchik, kayna kachkan riki cifra repartidora wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypas manar oficialllaqchu. Esto es al 0.015%, imaña machaqa, ni 1% pas, pero kaynama richkasqa 26%, ya ves, 26% Aliaga, chaymanta riki kay richkantaq Nieto, Keiko 10%, qhipanta qatichkan Ahora Nación, Obras qhipanta qatichkan 9%, qhipanta qatichkan Carlos Álvarez, igual, Aprapas puntachapiraq kachkasqa kay JP mantaqa, pero Apra ahora muere, wawqillaykuna paykuna, no creo que tenga esta cantidad. Pero kaypi rikurichkasqa, chaymanta maymantaq pitaq man, frente Oliverapaqa, uf, haypasqachu wawqillaykuna senadorpaq. Chayna kachkan. En cuanto a lo que es diputados, a ver, senadores regionales, bueno, chayta qhawarichkasunchik por distrito. En cuanto a Cámara de Diputados, también Lima Metropolitana kayna kachkanman, Keikopa más votonkuna kachkasqa Lima Metropolitanapi. Y chaynallataq riki Parlamento Andino, bueno, es Parlamento Andino, kaypas kachkan 0.08%, ni 1% pues kanraqchu. Así que kaykunaqa mana paqarinñam kayta qhawachkasunchik, masqa kay actualización presidencial chaytam qhawananchik, porque chayman hinam chay cifra repartidora kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kay congresopi. Ojalá ama taytanchikpa munakuyninman hina ganarullanmanchu, kaypi yaqaña empatanakuchkasqakuña, qhawaychik, nadie chayllaña falta. Entre 18, no, 20, 17 y 15. Qhipantanchik kay hatimuchkan. Obras churaruypaq hina kachkan, pero aquí falta pues. Subenqama JP wawqillaykuna pallaykuna. Tapukuy kachkarqa chay punta programanchik, pitaq presidentenchik kananta munankichik nispa, o ñuqata personalmente, pitaq presidentenchik kananta munanki qam nispa. A mi título personal wawqillaykuna pallaykuna, kay atiypi kaqkunaq sapa programapi nirqaniña. Mayqinpas kachun. Kachun ya kay Ricardo Melmon, kachun ya incluso López Chao, kachun ya María Pérez Tello, kachun ya Roberto Sánchez, incluso Popi Vera, estaría bien. Pero ñuqamanta mana kananchu presidente Aliaga, ni Keiko, ni incluso Jorge Nieto. Piya chay Jorge Nieto kakunpas, imaynaya chay runa. Carlos Álvarez, peor, wawqillaykuna pallaykuna. Es otro títere. Campañantapas acaso allin campañatachu ruran, chistita ruwaspa llampayqa pasakun. Chistillanwanmi, hinaptin chay llapa runañataq rin riki, es un chistoso, imaynam chay chistosokuna hamun chay payasuchakunata qhawakunchik, chayna chay mitinnintapas ruwakurqa. Entonces kaypi kaqkunaqa, bueno, podría ser, pero mana ñuqamantaqa presidente kanmanchu paykuna wawqillaykuna pallaykuna, kay puntaqkuna. Bueno, eso sería manera personal, pero cada uno tiene su opinión, wawqillaykuna, cada uno tiene su opinión. Con eso se ripuchakusaq pasachakusaqña wawqichallay panichallay paqarinña riki mas willakuykunata qipikuykus chayaykamuchkasunchik. ¿Ya? Así que actualización ONPE, a ver si se ha actualizado otra, al 19%, al 20%, ahí está, al 20%, otra actualización, porque kaqay rimachkananchikkamalla chaqa actualizakuchkan casi al 20%, kaqay 19.9%, chayta redondeaykun hinaptinqa 20% ñamiki. Exacto, casi 20%. Al 20% sigue bajando Aliaga, Keiko subiendo un poquito, Nieto se mantiene, Álvarez ya casi 9 manña haypaykuchkan, Belmonpas qhipachanta qatichkan, kay qhipanpichu chaqrurukunpas. Mana kaypipas hinallam qatinachakuchkanku kaqay filachampi. Ya, chaynam kachkan, ya, al 20%. ¿Ah? Bueno, kaykamalla kunan programanchik wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla paqarinkama tutamantakama ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.